Naisayangkat ti agtinawen na bloodletting activity itibadok Ilocos Norte adaytoy ket indolwan ni Mayor Maximo Cahigal kadwana dagiti municipal officials, barangay officials, pakairamanan pay dagiti agpapaay iti rural health unit babaen met iti panangidadaulo ni municipal health officer Dr. Edward Cabading. Ti bloodletting activity ket maysa kariti aktibidad ti ili ti badok tapno ti kasakit no kaspangarigan adda dagiti agkasapulan ti dara ket adda iti sindadaan a maipaay. Kasi na po Diyos iti adda ti panuabadok kanayon nga iso ti ramidumita kaya't nilaming adda madadaan nga pundo iti ilimi. Yes, lalo no, kasi nga dagiti kalugaran tayo magkasapulan iti dara. Okay. Handa nga dito talaga na matataray daw na nyaman at dala kasagana nga pundo no kung ano may paay. Kunapay ti Mayor, ama balinmet abuluden dagiti agkasapulan alumugar iti Ilocos Norte. Ngayon dito'y kunana ket masukatan met lang ngayon sigida tapno di gastaket at damet iti maipaay karag iti dadu mga agkasapulan akakailian. Ay, when, kada barangay ipagpagami kaligil barangay officials mas yung nalitigay tariplong tiniming na sang-sang kami sa daming gaya pag-imbitar ka rito palugaran datang amin tayo ko na kung nyaman na barangay itong kasapol at damadadaan ang pundo. Sigon met ken ni Dr. Edward Cabading ket dagiti maurno nga dara ket maipundo iti blood bank iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center tapno ti kastaket alalisto a pangalaan dagiti agkasapulan di Mariano Marcos. Maipundo idjay well pundo tapos na dagiti kailangan nga kalugaran mi ora pwede mi kalugaran no daduma. Pangarigan na kita sa bali nga kung nga mabalindang ikan nga damot so katandamot lang di ay bali nga kasya tapno da adala masindadaan na emergency emergency at masindadaan nga maala. So amin nga barangay at representative nga daw kasi kuma pagbaran mo kita amin ito matamdaman malpastipan ano da tinawan dito yung isa-isayang katyo daw. Well, hindi na wala. Nadad doon mamilo, makatawin, mamindwa siya. Ti bloodletting activity, ti ili abadok ket mamitlo adaras, amay sayangkat iti kadatawin. Dagi ti balaygi ang nakaidunar ti dara, ket na ipayan pa iti plastic sprayer, ken sukat ti pletida, ang nagturong iti nakaisayangkatan, ti bloodletting activity, ti nasa o alugar. Iti sa bali abangir, na ideklara a dengue outbreak, dagi ti dua barangay, iti Badok Ilocos Norte, adagi toy ket ti barangay Saud, ken barangay Kamanga, adagi toy ket indeklara, ti Rural Health Unit. Pagpiaan na kunati sanitary inspector tawan met dagiti casualty iti karigitoy a barangay. Sa ngayon hindi pa naman nadideclare na as a whole or in general na may outbreak dito sa Badok. Nagdeclare lang kami ng outbreak sa Kamanga at saka sa Udpo. Bali ang cases po kasi sa Kamanga ngayong June may 11 cases kami tapos sa Saud may 10 cases. So biglang tumaas mamindi. Opo. Dahil sa pag-ulan? Yes po. Usually, pag umuulan kasi, dun talaga tumataas. Mas expected pa natataas sa July or August kung walang action na gagawin, sir. So, ang ginawa po namin, in-advise ko po yung mga BHWs na i-encourage yung mga mamamayan na magtaob ng mga pwedeng pagitlugan ng lamok tulad ng mga bote, tansan or kahit yung sa mga gutter po. Tapos, yun, panatilihin pa rin sa Saud tsaka Kamanga po. Kasi pag naman, wala pa naman po. Usually, ang outcome, alive naman po lahat ng mga nagkaroon ng dengue cases. Anong age bracket yung mga maligtima? Usually, sa elementary tsaka high school po, ang pinakamarami. Para iti JCQ Online News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.